Koia ko te taiopenga hākinakina nui rawa mā ngā kura o Tāmaki Makaurau. Ko te māhepohepotanga, he whakataetae rīki, poitarawhiti hoki, e kakari ai ngā kapa ki te papa hākinakina kaua ki te papa whakatū waewae. Otirā, he kaupapa e rangitāmiro ana i ngā kura o taua rohe. Anei rā a Pere Wīhongi. Mai te piro i runga whīra, ki te kuru i runga kōti. Ko te whakataetae hākinakina tēnei o ngā kura kaupapa Māori o Tāmaki Makaurau. Kua rangi paki mai, ā, koirā te, te mea nui, ana kua tae kē mai nā kura i mea mai ka tautoko mai i te rā nei. Ā, koirā te mea nui ki a mātou, kia, kia te pūtake. Kua whitu tau te whakataetae nei e tū ana, heoi ahakoa te pakari o ngā tīma, ko te pakari o ngā nama kē te raruraru. Tokorima anahe ngā tīma rīki i uru mai ki te whakataetae i tēnei tau. Ā, hāuna anō tērā, ā, ka taea tonu te rongo i te wairua whakataetae, ka tahi, ā, ka rua, ka taea tonu te rongo i te, i te wairua Māori, tukituki rae ki te rae, ā, ērā atu āhuatanga katoa ka kitea i roto i te pakanga. Heoi ko te pātai nui, he aha rā te tino tikanga o tēnei whakataetae, ā, kei ngā tauira tonu te whakautu. E tino pai ki te whakawhanaungatanga me ngā kura ki te haramai ki tēnei whakataetae. Ahakoa e iti noa ngā tīma, kei konei tonu mātou ki te tautoko i te kaupapa. Ki te whakaputa i te Skills i te rīki me te whakawhanaungatanga ki nga ki rea atu kura i tae mai tenei ra. Ā, tirohia te taha ki te netipōro, he āhuatanga rerekē. E rua ngā puna o tēnei hākinakina i tēnei tau. Heoi ka pēhea hoki tō ngā kōtiro whakautu mō te hiranga o tēnei kaupapa? Any school, whatever school you go to, obviously you're gonna meet new people and then become their whānau. Ki au nei, he kaupapa rawe tēnei kia, um, kia whakanuia i ngā āhuatanga hauora mā tātou te iwi Māori. Whanaungatanga ā-kura, a ngā kura, āe, a ngā kura kia, kua tae mai. Meeting everyone from all the other schools and you know, getting to like build friendships and stuff. Kia noho piritahi ai ratou ahakoa te whakataetae kapa haka, na koira te tino ia o tenei kaupapa, kia kore ai tatou e noho wehewehe, kia whakapiri ai tatou ahakoa te kaupapa, ka noho piritahi nei wā tātou tamariki. He piringa tahitanga e tupu matomato ai ngā kaitākaro o āpōpō. Pere Wihongi, Te Karere.